Tabea guys, di video kali ini kita akan kolaborasi duduk bakarlota deng. Permisi. Baru tapi tak untung di sirkuit. Gracia Fika tuh langsung ikuti di sini. Semakin kau melaju. Selamat baku dapa, tabea. Bukan YouTuber, boleh masuk. Tabea YouTuber ini bagaimana le? Silakan duduk. Nah, gengs, jadi sekarang kita so baku dapa dengan torang pe YouTuber deng selebgram Manado. Langsung jo. Nama kote sapa? Hai, perkenalkan, nama saya Gracia Katup dari Manado. Iya, semua orang so tahu dari mana. Iya, gitu. Tinggi badan, berat badan. Iya, tinggi badan, berat badan. Sulawesi Utara. Hai, ta pe nama Cia. Kita Bill. Ya, Bill. Dong pe Instagram deng dong pe YouTube ada di bawah sini. Follow, follow, deng subscribe. Nah guys, di video kali ini torang bakal sharing-sharing deng bakarlota tentang keadaan sosial media yang ada pa torang pe daerah asal Manado. Siap. Dengan mungkin histori sasadiki dari pa dorang, mungkin dorang mo sharing-sharing, iyo toh. Jadi langsung saja di pertanyaan pertama. Kapan ngana pertama kali terjun di dunia YouTube deng dunia sosial media? Oh, kalau dunia sosial media kita so dari 2009. 2009. Kita ada so biking Facebook dari 2009. Kong biking Instagram tahun 2012, baru biking YouTube tahun 2017. 17. Lupa, lupa. Pokoknya 2017 kita biking YouTube. Kong apa alasan ngana terjun di dunia konten kreator kan? Dunia YouTuber? Jadi kita biking YouTube karena awalnya kan kita suka-suka biking video toh. Nah, kita dari SMA, ta pe tamang-tamang SMA pasti so tahu. Dari SMA kita suka-suka biking video yang apa ya, parodi-parodi nda jelas pokoknya. Nah, karena kita bingung itu video, masa cuma biking kong nintau mo taru di mana, akhirnya kita taruh di YouTube. Itu ta pe video awal-awal, itu tahun 2015 sih. Cuma kita aktif nanti tahun 2017. Nah, pas tahun 2017, kita so mulai ja bauni-bauni video YouTube yang rupa dorang Laurentiis Rando, yang banyak kontroversi. Nah, Asik. Baru so mulai bauni. Sebut-sebut merek ini. Sebut merek. Nya apa-apa, nya apa-apa. Iyo, so bauni Chandra Liow. Nah, akhirnya kita biking YouTube, mulai biking video YouTube. Baru, ya sudah, terus dari situ kita so mulai aktif di YouTube. Kong so mulai baku dapa deng YouTuber-YouTuber Manado. Mantap. Jadi kita kenal pa Bill ini, dia main di YouTube kok banyak sekali rupa biking konten-konten rupa baciri-ciri atau ada short movie begitu-begitu. Kong dia ini le terkenal deng depe nama Bill Mantap kalau di Manado. Mantap. Mantap. Mau cuma Bill yang paling mantap. Oke, lanjut. Sekarang tong mo tanya pa Cia, kapan ngana terjun di dunia sosial media? Deng apa ngana pe alasan dang terjun di dunia sosial media? Kalau biasa lah, Kak, zaman. Kalau kita deh, kita sering tahu. Apa kata malu-malu? Iya, malu-malu. Masa kok? Iya, gitu deh. Jangan malu-malu, torang mo cerita santai jo. Jadi, kita terjun di sosial media dari kita SD so biking FB. Pasti dia Mencoba bermain. Pada umumnya, orang lebih Enggak, mar kici lebih cuma lebih ke game lah. Betul. Mar kalau Dulu game apa, dang? Game apa itu? Petso City. Petso City. Iya. Kong kalau misalnya, kalau untuk Instagram, Cia baru da apa, nanti kelas 1 SMA. Alasan apa kong terjun di dunia Instagram? Alasan karena lele tamang no ada Instagram. Iko-iko. Iko-iko, ya? Iko lah. Tahu le, Kak, kita bingung tuh di sini. Wih, sadis. Iya, maksud kita yang umur apa, kayak, maksudnya kita aja kita bingung ya, kita cuma ikuti alur. Ya, kita tuh apa yang di depan mata kita jalan ya terus. Kita mau tanya pertama dari pa Bill. Sapa so ngana pe panutan atau misalnya ada seorang influencer yang men-trigger ngana sampe ngana bikin-bikin video ke sampe banyak orang lia dang begitu? Mungkin dari pa Bill sapa gitu? Panutan bilang mungkin. Tadi sih, mari kita mau jelaskan ulang secara lebih mendetail. Jadi kita awalnya bauni dorang Chandra Liow, bauni dorang Laurentiis Rando, dorang. Dorang masih satu circle waktu itu. Kita biking video so dari sebelum kita kenal pa dorang. Nah, cuma kita upload itu video ke YouTube karena kita iko pa dorang. Oke. Mungkin kalau dorang upload ke vidio.com atau dorang upload ke Facebook, kita iko mau upload ke Facebook gitu. Kalau dari Cia, sapa yang membawa Cia, seorang influencer yang membawa Cia sampe menggiati sosial media? Kalau Cia dari tamang-tamang no yang bilang, "Oh, Cia pas katanya di sini, di situ." Jadi ya, iko-iko. Kalau dari panutan, panutan, panutan. Kalau panutan, Mungkin YouTuber atau selebgram, dari Kalau panutan kan Cia salah satu yang suka balap tuh. Kalau untuk panutan balap, Cia suka pa Alinka. Dan ada beberapa yang balap lain. Kalau misalnya untuk YouTuber, Ica suka vlogging kan karena salah satu Awkarin, Kak. Beh. Ah, Awkarin. Bad, bad, jangan bad. Woi, woi. So, nggak bad juga, Kak. Maksudnya depe konten lah. Ah, lanjut, kiapa? Kiapa suka pa Awkarin? Karena depe konten, Kak, vlog kayak itu. Enggak lah, enggak mabok. Tapi ya itu. Kontroversial ya kalau istilahnya. Kita boleh dapat simpulkan. Dia suka iko karena Awkarin tuh pede bavlog gitu dah. Suka share depe kehidupan sehari-hari, depe daily life. Ah, itu kan public figure yang ada dalam negeri itu tadi. Kalau misalnya di luar negeri dang, kalau rupa YouTuber-YouTuber luar ke atau aktivis sosial media luar ke atau panutan dari luar, pemain film atau apa? Kalau dari pas cia, Sani Dahe, Ian. Sani Dahe dari mana itu? Dia Korea, Korea. Indonesia, Korea Indonesia. Kita baru tahu Sani Dahe. Vlogging. Oh, vlogging. Ah, vlogging di beberapa lah. Sama Han Yura begitu. Ah. Kalau dari Bill dang? Kalau kita yang pasti Casey Neistat. Asik. Casey Neistat memang bapaknya vlog dunia. Cuma kita bukan iko depe vlog. Kita cuma suka iko depe karakter. Bukan karakter sih. Naik-naik pesawat. Bukan. Ya, nah, pesawat kita cuma suka iko Etihad. Etihad, ya. Kita cuma suka iko depe cara manage depe alat-alat syuting. Asik sekali. Dia ada studio yang bagus, ada studio kong depe di dalam ada depe gear-gear syuting, ada depe, baru pokoknya depe aspek kehidupan orang yang pernah, iya, orang yang pernah bauni pa Casey Neistat, kita bukan iko depe konten, itu vlog, kita nda bavlog. Nah, mar kita iko depe bagaimana dia manage depe gear, begitu kan. Bisa, bisa. Oke. Mantap. Mantap. Sebelumnya kita mau tanya pa dorang ini, kalau dong pe aktivitas di Jakarta ini, kan torang baku dapa di Jakarta tuh ini. Sebelumnya torang baku kenal ya cuma dari sosial media dang. Kalau baku kenal, kalau dari Cia deng di Bill, kalau Bill depe nama Bill Mantap kok tadinya, kong abis itu rubah jadi Bill Moningke. Kong Cia dari Gracia Katuo memang Gracia. Nda, nda. Bill Mantap tuh. Oh. Kalau Cia kan memang langsung Gracia Katuo. Iya. Oke. Tadinya memang torang cuma baku kenal di sosial media, abis itu baku dapa di Jakarta. Ini sekarang lagi di Rawamangun, Rawasari, di rumah makan Manado, depe nama Nyiur Melambai. Mantap, ngoni musti datang. Mantap, ngoni musti datang. Rekomendasi depe makan. Cuma depe croissant ini ada babi tore. Kita mau tanya dari pa Cia dulu dang. Cia pe aktivitas di Jakarta ini ba apa dang? Kalau Cia, puji Tuhan, so mulai ja maso di dunia entertain. Sadis. Apa itu dang? Spesifik gitu. Spesifik. Lebih apa kang? Iko-iko casting. Cia berapa tahun? 17 tahun. Umur tuh? 17 tahun. Heeh. Iko casting. Iko casting tentang itu. Terjun ke dunia iklan. Kalau misalnya puji Tuhan dapat berkat di film, amin kan. Sadis, mantap. Lanjut, Pa Bill. Jadi kita pe aktivitas di Jakarta sekarang ya cuma kuliah. Kuliah. Kong apa yang lagi ngana giati selain kuliah, ke ada organisasi apa begitu? Nggak ada sih. Jadi kita ya cuma kuliah, jadi ya cuma kita ada planning-planning ke depan ya, cuma masih private. Baru-baru le Bill ada terlibat dalam bikin film di Manado ini. Sadis sekali. Itu film apa dang kira-kira itu? Ya, nah, jadi itu film layar lebar. Kebetulan yang bermain orang Manado, deng depe sutradara orang Manado, Mas Doni Mamahit. Oh, Doni Mamahit. Apa Mamahit, Manado sekali. Manado sekali. Kebetulan kita kenal dengan ada salah satu depe kru. Ya akhirnya kita dapat rekrut no jadi kru karena kita sekolah di ya bidang-bidang film no pokoknya. Sekolah di mana kau sekarang, Bill? Kuliah di mana? Di IKJ. IKJ. Waduh. Apa itu IKJ? Institut Kesenian Jakarta. Wih, anak seni. Asli. Kita pe harapan sih lebih ke for Sulawesi Utara. Sadis. Jadi kita datang ke sini bukan for ta pe diri sendiri, mar supaya ini Sulawesi Utara lebih apa? Apa dang ngana pe motivasi for Sulawesi Utara dari yang ngana giati sekarang? Supaya perkembangan perfilman di Sulawesi Utara lebih meningkat, lebih bagus. Bang. Karena jujur juga kita lihat sekarang masih ya, masih kurang sih. Orang bauni film, oke, dorang bauni film, mar dorang mau suka bikin film, cuma masih apa yang mau bilang, masih kurang apa yang mau bilang? Edukasi. Ya. Iya, masih kurang edukasi terhadap cara pembuatan film. Nah, makanya kita datang ke sini supaya kita balik ke sana, kita tuangkan semua ta pe ilmu-ilmu yang dapat di sini. Mantap. Iya. Salut memang, respect. Panutan. Kalau Cia dang, depe motivasi. Ini kan sebagai le, depe sutradara dang. Ini depe pemeran ini. Sutradara. Ini pemeran. Kalau kita depe itu juga. Harapan ke depan dang yang lagi ngana giati di Jakarta. Boleh bermain di filmnya Kak Bill. Wah, amin. Oke, jadi itu sedikit brainstorming dari tong tiga yang da baku dapa di sini. Mungkin tong pe tampa tinggal agak-agak jauh ini, guys. Jauh sekali. Aduh, jauh. Satu di Kemayoran, satu di Rawamangun. Rawamangun. Eh, di mana, bukan, di Bassura. Di Bassura, satu di Bekasi. Aduh. Mar tong datang di sini for torang bakumpul bersama, torang bakar lotas sadiki, sharing le mengenai banyak hal, torang le sesama ya penggiat sosial media. Oke, jadi selanjutnya torang bakal bahas tentang keadaan dan kondisi YouTuber yang ada di Manado. Nah, sebelumnya, kita suka ini. Kak, sebelumnya, izin dulu. Jangan, ini torang tetap stay. Oke, oke. Oke, sebelumnya torang akan undang le salah satu model, torang pe, wede, salah satu torang pe kawan, torang pe besan lagi, torang pe nona. Nona. Akan duduk di sini for berbincang-bincang le deng torang sama-sama. Mari. Mari, langsung silakan. Yeay. Selamat baku dapa. Selamat baku dapa. Selamat baku dapa. Selamat ada ketemu. Silakan. Oh, boleh, boleh, boleh. Silakan. Harus tong malayang dulu. Oke, perkenalkan dulu, ngana pe nama sapa? Oke, perkenalkan kita Mercy K. Instagram ada di bawah sini. Oke. Tunggu, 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 tunggu. Sebelum itu kita, sorry kita potong ya. Kita rupa pernah dengar depe nama, rupa ada di salah satu video. Ini ada di video mana sih sebenarnya? Hah? Video di Rupa pernah ada di video. Oh, iya, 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 iya. Tadi tahu? Tadi tahu? Oh, dia tahu. Oh, ini, ini. Oh, mungkin dia so nonton, sto, di salah satu video, salah satu video atau? Salah satu. Oh, salah satu video. Salah satu video klip. Oh, video klip. Yang top di mana? Aduh, yang top di mana, dong? Oh, iya, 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 iya. Lanjut, kita mau tanya aktivitas dari Mercy K sekarang di Jakarta ada apa, kan? Sekarang kita pe aktivitas pertama ini, cuman mau datang. Ya, kita mau jalan di sini. Balibur. Balibur. Oh, kemarin mumpung lagi ada di sini, torang mampir kong torang bakar lotas sama-sama tuh. Bakar sama-sama orang Manado tuh, jadi baku dapa. Jadi baku dapa dulu. Kong pas waktu itu kita ada baku dapa deng kita pe tamang-tamang. Iko alur. Iko alur. Oke, jadi kita mau tanya sedikit mengenai bagaimana dong pe pandangan tentang mendukung sesama konten kreator dari Sulawesi Utara. Kebetulan torang so di rantau. Torang sharing-sharing sedikit bagaimana dang kalau misalnya mau dukung itu bagaimana perspektif yang tepat dang untuk itu. Langsung kita tanya duluan pa Bill. Jadi kalau menurut kita ya, kalau torang mau mendukung bukan karena dia orang Manado. Jadi kalau menurut kita, ya torang sesama orang Manado ya dukung, no, dukung karena bukan cuma sesama orang Manado, sesama warga Indonesia, sesama manusia, bukan cuma bukan sesama orang Manado. Jadi sesama manusia ya wajib torang baku dukung, apalagi torang sama-sama orang Manado ya torang dukung, no, kecuali memang nyanda pantas apa yang dia bikin itu nyanda pantas torang mendukung ya nggak perlu. Iya sih. Cuman ya nggak usah torang apa ya mau bilang, saling mengingatkan sih. Kalau ada apa-apa ya torang saling mengingatkan. Cuma ya pasti secara manusiawi baku dukung itu wajar. Wajar, bebas, terserah. Ngana mau dukung kita ya oke, ngana nggak mau dukung ya it's okay, kita bebas. Kalau kritik pun nggak apa-apa dan nggak masalah gitu loh, karena torang kan open mind toh. Lanjut dari pa Mercy K. Apa depe pertanyaan tadi? Depe pertanyaan, bagaimana perspektif untuk dukungan terhadap konten kreator dari pa tong pe daerah sandiri dang? Oh, Manado. Manado, Sulawesi Utara. Ya, sama-sama torang orang Manado, ya torang harus saling dukung. Tergantung orangnya, kalau dia suka mau dukung, ya dukung. Tapi selama torang sama orang Manado, ya lebih baik torang saling mendukung lah. Begitu. Dengan cara, ya terserah, mau dibikin, nggak tahu leh. Jadi, depe kesimpulan, nggak tahu leh. Iya, nggak tahu, kita nggak tahu. Soalnya kita bukan YouTuber, cuman ada teman-teman YouTuber lah. Siap. Teman-teman. Torang langsung ka Cia. Jadi menurut Cia, bagaimana pandangan atau perspektif tentang dukungan sesama konten kreator Manado atau Sulawesi Utara? Kalau Cia sih salah satu yang suka dukung biarpun dia buruk, ya setidaknya Cia so bilang lah depe kekurangan di mana dan dia belajar. Karena Cia juga merasa kalau Cia itu banyak kekurangan, ya memang banyak yang gaje, mar Cia itu cuma suka yang ngoni pe bantuan no, for mo apa pa Cia. Cia nda butuh for ngoni mo selalu suka pa Cia, Cia cuma suka ngoni kita belum anggap kita YouTuber, ya kita cuma suka no mo bersharing kita pe kehidupan, kita pe daily life di YouTube. Bagus sekali daily life. Di YouTube, deng sudah itu jo. Tambahan dari kita, kata mendukung di sini, ya torang saling baku kase tahu. Iya, kase tahu. Karena begini, kalau pada dasarnya dia itu nda bagus ya, nda gila le torang kalau torang mo dukung pa dia kong. Iya. Kalau misalkan dia nda bagus, misalnya dia pangbadusta atau dia apa ya, berarti torang gila toh. Iya. Bagus. Ah, Atau dia mendukung arah yang salah dang begitu. Iyo, mendukung ke arah yang salah itu boleh. Aduh, aduh. Jadi maksudnya mendukung di sini bukan berarti semua satu orang Manado kong torang ta dukung pa ngana, kong dia. Iya. Padahal dia so, apa ya? Padahal dia so bikin hal yang nda bagus dang. Iya, iya. Yang nyanda, aduh, nyanda no. Nda masuk di akal, ya. Dukung. Nah, mar cara torang mo mendukung ketika ada sesuatu, oke no, torang dukung, mar ada depe syarat. Misalkan dia ada depe kekurangan, ya torang bilang no. Iya. Misalnya ada YouTuber-YouTuber Manado, jujur juga kita bilang ada YouTuber Manado yang depe video kurang, aduh, gimana yang mau bilang, kurang bagus tuh menurut kita. Iya. Nah, itu pasti kita bilang kok. Ada YouTuber yang selalu ja batanya kita bahkan. YouTuber yang ja batanya, "Kak, begini bagaimana? Kak, Kak, begini bagaimana?" Kita selalu bilang depe solusi. Oh, ngana video terlalu lebih sae di bagian sini. Ngana kok bikin begitu. Nah, itu yang mendukung sebenarnya. Iya. Iya, yang menurut kita mendukung sebenarnya itu dia. Jadi, kalau yang kita tangkap perspektif yang mendukung itu maksudnya sebenarnya torang mendukung, torang merangkul dang apapun yang dia bikin gitu dang. Tapi secara nda langsung torang mengkritik dang kalau misalnya dia kurang bagus dalam hal ini, dalam hal ini segala macam. Karena torang tipikal yang aware gitu dang. Torang sadar, torang le peduli dang. Kalau misalnya itu kan tong sharing, bukan berarti torang yang lebih bagus atau dia yang terlalu bagaimana. Cuma katu bagaimana torang pe persaudaraan, ya itu, torang merangkul secara torang mendukung gitu. Mendukung dulu baru mengkritisi di dalam gitu. Yang penting baku dukung, torang sama basudara intinya. Lanjut pertanyaan terakhir, kita mau tanya pa dorang masing-masing. Apa dong pe harapan dengan YouTuber, selebgram atau konten kreator yang ada di Sulawesi Utara? Coba Cia dulu. Kalau ta pe harapan ya semoga dengan ini banyak pelajaran for ngoni yang menjadi lebih baik juga ke depan. Kalau dari Kay? Dari YouTube ini, Instagram semuanya. Iya, semuanya. Selebgram, semua. Overall. Menjadi contoh yang baik lah. Iya. Karena dorang kan banyak dikenal orang, gitu, influencer. Kasih contoh yang baik. Mantap. Dan jadi lebih baik lagi. Semangat terus. Sadis. Bill, apa Bill pe harapan for tong pe konten kreator dari tong pe daerah sendiri? Siap, siap, siap. Siap. Kalau kita pe harapan sih, yang pasti selalu bikin hal-hal yang positif, selalu baku-baku bilang, karena torang orang Manado. Baku-baku se inga dang. Selalu baku-baku se inga. Sadis. Karena torang sama basudara. Kong kita mau kawin deng sapa? Jangan terlalu pusing dengan apa yang orang yang bilang, karena ini kan torang industri YouTube, apa ya? YouTube industri kreatif. Ya, industri kreatif begini sama YouTube atau film atau apapun itu yang berhubungan dengan kesenian, itu tergantung dari pribadi masing-masing. Jadi misalnya kita mau nilai, "Pak, ini satu ini besae, mar ngana nilai bagus atau ngana nilai ya bagaimana," ya itu wajar karena itu kesenian itu abstrak menurut kita. Jadi Iya, iya. ada hal yang kita mau bilang bagus, ada hal yang ngana bilang ya itu besae. Iya, perspektif. Iya. Intinya. Jadi nggak usah terlalu pusing apa orang bilang. Apa yang torang mau bikin, bikin jo. Selama itu YouTube belum take down atau Instagram nyanda take down, berarti itu masih dibolehkan tuh sebenarnya. Iya, iya. Jadi bikin jo no, kalau memang torang rasa torang suka mau bikin itu, ya jangan dibatasi dengan orang-orang pe perkataan. Iya, benar. Itu sih kalau kita. Kalau memang katu ngoni terpanggil for, apalagi yang YouTuber-YouTuber pemula, ya jangan pernah berkecil hati gitu lah. Kalaupun torang bikin video yang besae, sebenarnya jangan takut sih. Karena semua orang berawal dengan video yang besae. Iya, betul. Ini kalau mau lihat ta pe video, step by step. Ta pe video itu besae sekali dulu. Aduh, masih minta lu bilang apa? Torang mulai dari sesuatu yang kecil dulu, langkah-langkah kecil. Iya. Kalau dari kita ya bebas no. Jangan ngoni pe kebebasan itu terhalangi dengan orang pe kata-kata. Sama dengan ta pe video toh. Iya. Apa? Semua apa yang torang mau bikin pasti orang mau bercerita akang. Iya, pasti. Nah, jadi ibarat torang ini ada dalam satu keluarga, kong torang kaka ade samua dang. Itu no slogan torang sama basudara, karena torang di kaka ade dang di dalam, biarpun ada salah satu yang melenceng sedikit, tetap torang baku-baku se ingat. Karena memang ya si tau ti mau tu mau tau toh, manusia hidup untuk menghidupkan manusia yang lain. Jadi ya torang baku-baku kase ingat, torang tetap baku bentuk jadi karakter yang lebih bagus karena torang tetap basudara. Iya. Oke, jadi cukup sekian torang pe video kali ini. Torang ini le dari aktivitas masing-masing. Ini malam minggu, torang baku dapa. Ini malam minggu. Malam minggu. Kita tuh lupa ngomong kalau ini malam minggu. Mar suhu kita di Jakarta lupa malam minggu. Lupa. Big Brother semua buka, terus semua pindah. Oke, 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 oke. Jadi torang di Jakarta lagi ada aktivitas masing-masing, tapi dong di sini berkesempatan for bikin video, shoot sama-sama. Pokoknya kedepannya sukses deh for ngoni samua. Amin. Sama-sama sukses Jakarta, torang pokoknya merantau for motivasi yang ada di Manado lagi. Iya, betul. Iyo toh? Iya, betul. Pokoknya si tau ti mau tu mau tau, pakatuan mo pakalawiran torang samua. Saudara. Pisang goreng. Pisang goreng. Pisang goreng. Mantap. Deng sukun. Badada. Torang ada di resto Nyiur Melambai yang ada di Cempaka Putih Rawasari. Di sini banyak sekali rumah makan Manado di deretan sini. Kong di sini, Paling mantap di sini. Wes. Di sini, aduh, memang menu-menu Manado samua ada. Jadi meskipun tong di Jakarta le, torang nya akan kehilangan ini menu-menu ini karena ya torang pe selera deng torang pe makanan dari tong pe daerah mantap.